Ok, przejdźmy do zakładania firmy pod takim kątem typowo finansowo-papierkowym. Pierwsza rzecz to jest nazwa firmy. Nazwę firmy, jeśli otwierasz jednoosobową działalność gospodarczą, w Polsce generalnie możesz otworzyć spółkę albo jednoosobową działalność gospodarczą na start. Polecam Ci zacząć od JDG, czyli jednoosobowa działalność gospodarcza, bo masz wtedy niski ZUS, niskie podatki na start i tak dalej. Nazwa Twojej firmy powinna wtedy zawierać nazwę firmy i Twoje imię i nazwisko. Ja swoją drogą najpierw ogarniałam tą całą papierkowość i dopiero na sam koniec wpadłam na pomysł, jak chcę nazwać moją firmę, ale może Tobie będzie wygodniej zacząć od nazwy. Kolejna rzecz to jest dobra księgowa. Jak znaleźć dobrą księgową? Najlepiej z polecenia, ale jeśli nie masz z polecenia, no to wpisz w Google księgowa, sprawdź opinie takich, które są niedaleko Ciebie, bo do księgowej czasami musisz jeździć z dokumentami, więc dobrze jest mieć ją niedaleko, a nie na drugim końcu Polski czy miasta.